Le secret de Polichinelle. Fable 7, livre 1. Qui découvre une vérité, a dit un grave personnage, la gardera pour soi. S'il est quelque peu sage, il chérit sa tranquillité. Socrate, Galilée et gens de cette étoffe ont méconnu ce dogme et s'en sont mal trouvés. Quels mots n'ont-ils pas éprouvés? D'abord, c'est Anytus qui crie au philosophe. Militus applaudit. Et mon sage, en prison, reconnaît, mais trop tard, le tort d'avoir raison. Socrate y but la mort. Mais quoi, son infortune, qui n'a fait qu'assurer son immortalité, pourrait-elle étonner mon intrépidité? Ce qu'il osa 100 fois, je ne l'oserai nune. Non, je veux combattre un préjugé reçu. Tu l'anitus du jour, aboyant au scandale, calomnier mes mœurs pour venger la morale, je rectifie un fait qu'on n'a jamais bien su. Des générations erreurs héréditaires, erreurs qu'avec Fréron partage aussi Voltaire. Polichinelle, ami, n'était pas né bossu. L'histoire universelle affirme le contraire. Je le sais fort bien, mais qu'y faire? Ne pas lui céder sur ce point, ni sur cet autre encore. M. Polichinelle grassayait bien un peu, mais ne bredouillait point, quoi qu'en ait dit aussi l'histoire universelle. Du reste, on fait d'esprit, se croyant tout donner. Pour avoir un peu de mémoire, M. Polichinelle, au théâtre à donner, fondait sur ce bel art sa fortune et sa gloire. Il voulait l'une et l'autre. Assez mal à propos. Un soir donc, il débute en costume tragique. Ignorant, idiot, qu'un habit héroïque veut une taille de héros. Aussi la pourpre et l'or dont mon vilain rayonne font-ils voir aux plus étourdis ce qui, sous ces simples habits, n'avait encore frappé personne. Son dos un peu trop arrondi, son ventre un peu trop rebondi, ses figures un peu trop vermeilles. De plus, si ce n'est trop de la plus douce voix, pour dire ces beaux vers qui charment à la fois l'esprit et le cœur et l'oreille, imaginez-vous mon grivois, psalmodiant Racine et grassayant Corneille. On n'y tint pas. Il fut hué, sifflé, bafoué, conspué. Un autre en serait mort, ou de honte ou de rage. Lui, plus chancé, n'en mourut pas, et crut même de ce faux pas pour en retirer quelque avantage. Mes défauts sont connus. Pourquoi m'en affliger? Mieux vaudrait les mettre à la mode. Je ne saurais les corriger. Affichons-les, c'est si commode. Il est plusieurs célébrités, hommes de goût, gens à scrupules. La vôtre est dans vos qualités, la nôtre est dans nos ridicules. Il dit, et sur son dos, qui n'était que voûté, il a juste une bosse énorme. Puis un ventre de même forme à son gros ventre est ajouté. Loin d'imiter ce Démosthène qui, bredouilleur ambitieux, devant les flots séditieux, image du peuple d'Athènes, s'exerçait à briser les chaînes de son organe vicieux, confiait au vent la harangue où des Grecs il vengeait les droits, et, pour mieux triompher des rois, s'efforçait à dompter sa langue. Polichinelle croit qu'on peut encore charmer sans être plus intelligible que tel que je pourrais nommer. Mais met son art à se former, un parlage un peu plus risible. Puis, vêtu d'un habit de maint échantillon, il barbouille de vermillon, sa face déjà rubiconde, prend des manchettes, des sabots, dit des sentences, des gros mots, bref, ne met rien pour plaire aux sots, et plaît à presque tout le monde. Quel succès, par les siens, ne sont pas effacés. Les rousselles passeront, les genoux sont passés. Lui seul, toujours de mode, apparaît comme à Rome, peut se prodiguer sans s'user. Lui seul, toujours sûr d'amuser, pour les petits enfants est toujours un grand homme. Ajoutons à ce que j'ai dit, que tel qui tout bas s'applaudit, de la faveur universelle, ne doit sa vogue et son crédit qu'au secret de Polichinelle.